Чембердері гінчичі варсені на цебе культура автономії підімля дібесу і лав конференції іртре. Анло меріпріатіє чаваш республікінь культури міністерстві, чаваш наці конгреса дігутшинче. Чембердері гінчі тогор вонул депін чаваш пурнать. Шаумбада на цебе культура автономії іще пельдерішле. Юлашки вон віжі жул, щак перлежеве, облачки бернатерень на цей девезембешлігень канашлужі Владимир Сваїв ерцебына. Кудыр хри вон загар районда автономінь уйремезіне де ушма майгильня. Чаваш сене перлештересті левбе сағал мареш туза ертерня. Уявзем, тельбул узем ергеленя. Кун бірге іртне жылзане падемлетне майгалаш реш. Бірте екенінцет мастер, езер лай, шуғыш сенде, теплерін, үшлесе, чываш, елай ергене келесе ғарат сежін. Яңлы шауынбек, мүлі қалас, бір-бірінбе, күшіл-күшіл қалашта, пызы күш сендуза, бір-бірне хизе бірезе, бір-бірне ұпраза, бір малала бұрнас че. Чываш на циган грезе, яңлы сербе бірлешлеме ғадер. Конференция Гутшинаганзем хуба за славба на себе культура автономии камьерце бурасыне палыртырыш. Тельхебе не малашне Олег Мустаев тыцабыре. Тарлежереч не сирес махпарадап, нишанда уйур мастап, ест наджар жабажи, ест лайық жабажи. Умбеке амбулдар, чаваш пациентын жебе тезе ағалден каламаш, эбир бурде числа сумы лайық ергелі халық.